Komdu nú með mér í ferðalag víða veröld og lengra en það. Við erum hér saman til þess að sjá hvað Lilli gerir í dag. Lilli tígur, Lilli tígur, Lilli fer í ferðalag. Lilli tígur, Lilli tígur, Lilli fer í ferðalag. Gott að kúra svona, frekar en að fara aðeins fjær. Mynd. Og aftur mynd. Komum við næsta ævintýri.